Ibutho lophando elizimeleyo neliphanda izenzo ezigwenxa zamapolisa i-IPID libamba amapolisa asibhozo namhlanje ngokuphathelene nezityholo zokubulawa kwabantu abalithoba kuquka nepolisa elinye eBeltfontein kwiphondo laseFreyistata. Amapolisa azingela abarhanelwa emva kokudutyulwa kubulawa abantu ababini ze abane banqwelerheka eDelft eKapa. Made extraordinary progress in soil that has never been fertile for liberal democracy. Iyaqhuba inkomfa ye-DA eMidrand eRhawutini njengoko lo mbutho uza konyula iinkokheli ezintsha. Sinibulise emakhaya kanti andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikiyo lwimi lwezandla. Ibutho lophando elizimeleyo neliphanda izenzo ezigwenxa zamapolisa i-IPID libambe amapolisa asibhozo namhlanje ngokuphathelene nezityholo zokubulawa kwabantu abalithoba kuquka nepolisa elinye eBeltfontein kwiphondo laseFreyistata. Namhlanje i-IPID ibambe amapolisa asibhozo ngezityholo zokubulawa kwabantu abane eBeltfontein kwiphondo laseFreyistata. Esi siganeko senzeke ngo-2024 nalapho kwabulawa abarhanelwa abathathu nabebetyholwa ngokuba i-cellphone. Kwesi siganeko kwasweleka nepolisa elinye. Well, the allegations are that the police were called to Parliament Township in Beltfontein, where there was a domestic dispute, and unfortunately the situation escalated to a point where 4 people died, and one of those 4 people who apparently died is a member of the South African Police Service. Yeah. So all the police officers that were allegedly involved in that shootout were arrested earlier today by IPID. There are 9 in total. 8 of them have already been arrested and processed. It's only one who was outstanding. He will possibly hand himself over later today. Ingxelo zithi umnini wale cellphone wabalekela emapoliseni emveni kokuba i-cellphone yakhe ibiwe, nto leyo yabangela ukuba kutyalwe amapolisa amane. Ingxelo zikwathi ukufika kwala mapolisa kwindawo yexhwayelo kuqhambuke udushe ze kamva kwabizwa amanye amapolisa. The evidence that IPID have at the moment is that after an incident was reported where there were allegations of a cell phone that was stolen, the owner of that cell phone went to a police station locally here in Beltfontein to report that members of that family stole their cell phone. So the police went to that house in Parliament Township, and unfortunately the first person who was allegedly shot was a member of the South African Police Service. Iqela le-IPID lithi liza kuthi qolo ukumilisela umthetho. When they are arrested for such cases, one can only assume that we have lost the numbers. But at the same time, there is nothing else that IPID can do except implementing its own legislative mandate to ensure that those police that are found wanting must account. Ukanti la magosa kulindeleke avele enkundleni ngomvulo. Likumasipala waseBushbuck Ridge eMkhuhlu eMpumalanga iphulo lamapolisa lokulwa ulwaphulo mthetho i-Operation Shanela kutshanje ezininzi iziganeko zodubulo nokubulawa kwabantu kwiindawo zentselo kwiingingqi zalo masipala. Kanti ngoku siqhagamshelana ngqo nesithethi samapolisa eMpumalanga uBrigadier Donald Mdluli. Brigadier, besicela usixelele ukuba kutheni nikhethele ngingqi namhlanje. Ngithanda ukubingelela kuwe msakati kanye nababukele emakhaya. Yebo, njengoba ushilo silana eMkhuhlu ku police station yeKalkata iseHlanzeni district. I-reason yokuthi sibe lana sine Operation Shanela 2. Siyathi ukuthi even lonke kunalowo mkhankaso wokulisana netebugebengu kulo lonke lelive. Indzawo yalana under iKalkata ivamise kusihlupha kakhulu. Kunetigameko ukuthi bani badutshulwe babulawe kulendzawo. Lokho kwente ukuthi ke emahlelo ethu wonke
siwalungise ukuthi singene kulendzawo njengoba nanamuhla sikhona sicale ukuba nema operation lafana nalawa kodwa namhla sibuke kuyo lendzawo lapho sibheke ukuthi ke siyohamba kuto tonke tindzawo le tivamise kuba nale hlobo lwale bugebengu simaphoyisa kanye ne in partnership nema security kanye nema member ye community police forum. Brigadier Izolo eliphulo belise Emelo besicela usixelele ukuba nifumene ntoni khona. Yebo itolo lithimba belise Emelo lapho sikhone kubopha abantu labayi20 kulabo bantu labanye batholakale nensangu kutholakale nemoto munye walabasolwa uboshwe ngetinsolo tokutholakala nemoto lebikwe njengaletshontshwe so sibe naletinye tigameko tekuthi bantu labanye baphuma emaveni yangaphandle abanayo imvumo yokuba khona la eSouth Africa so sibabophile labo bantu sihambile kuto tonke tindzawo letivamise kuhlupha ngale under eGertsbande besibheke endzabeni yase noma endzaweni yase Emelo itolo ibe I operation lephumelele kahle njengoba sisho ukuthi namuhla sesibuke kulendzawo yase Calcutta under iBushbuckridge municipality. Ingabe liphulo lenu Brigadier le Operation Shanela linefuthe kusinina ekucutheni izinga lolwaphulo mthetho kwinginqa benikuzo ngaphambili. Yebo sibone nome ama lona sikhone kuba nema success lamaningi ngobe ku Operation Shanela 2 le banjwa kuviki naviki noma lilanga nelanga lapho kuba nalo mkhankaso wekuthi ke sizama ukwehlisa tigameko tebugebengu so liyasebentela kakhulu njengoba le mkhankaso ukhona kulive lonke laseMzansi Afrika siyathemba ukuthi ke njengoba abantu bayabona ukuthi emaphoyisa ayazama kulwisana nobugebengu lokusukucelaka ukuthi ke bahlali emakhaya basilekelele basinike iinformation nanoma bangatisho ukuthi bobani kodwa ke sifuna le information bangasebenzisa inombolo yethu ye Crime Stop 08600 10111 noma bathumele umlayeto kuma subs app sina sifuna le information ngobe uma siyenda amahlelo ethu siyabuka ukuthi ubugebengu bureportwa kuphi kodwa kubalekile ukuthi nawo umphakathi udlale inzima ukuthi uma mhlambe babona ubugebengu buyentwa ngabantu labahlala nabo emangweni kumele babike ukuze sikhona ukuthi ke siyilandzelela leyo ndzaba sitobopha labasola ukuthi ubugebengu ekugcineni behle. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho lowo ibingu Brigadier Donald Mdlule sichazela banzi ngephulo labo lokusiphula lencambu lwaphulo mthetho kwinginqi zeliphondo. Bahlali baseDelft eKapa abonwa bangayimpilo yobomi bentshontsho abayiphilayo ngenxa yozungu lichele bavakalise ukungakhuseleki kulandela ukudutyulwa kwabantu abahlanu kuquka kubo ibhinqa elinama60 yayo nobangela usaphandwa ngamapolisa. Nangona kutyalwe amajoni kwiindawo ekukholelwa okokuba zilithafa lolwaphulo mthetho, abahlali baseDelft bathi abasenalo ithemba lokuba bayakuze balufumana uncedo. Xeshikweni besithi kunzima nokuthetha ngezinto abazibonayo eziphathelene nolwaphulo mthetho ngenxa yokoyikisela ubomi babo. It's heartbreaking, very heartbreaking to hear this. A 60-year-old lady that was shot. Yeah, don't know what to say. People don't want to be seen and identified from making remarks or passing comments about what's happening in the area. Because at the end of the day, your face, I mean, if this is broadcasted across the media, then you'll be known as one of those people who've commented about the crime and about incidents happening here in Delft. Akho right tu nasendlini zethu uba ukho ulindelena ntoni endlini yakho ngaqhekezo. Bendifuna ubuza lonto because Asikho safe. aba bantu badutyulwa ezindlini zabo. Uyela endlini yakho ubucinga usafe xa usendlini yakho naku kufika abantu bayakudubula. Sizayithini into enje bethu nani? Kuvakala ukuba isisehlo senzeke eLeydene kummandla weCape Flats kubusuku bayizolo
nalapho kudutyulwa setyhini nonyana wakho ne-12 leminyaka basweleka ngamadoda angaziwayo nathe acela kwabanentsente emva kokwenza lo mkhwa. Abantu abane ke abonzakeleyo bafumana unyango lwezempilo. Delft Police registered 2 counts of murder and 4 of attempted murder following a shooting incident on Friday night, 10 April, at about 11:15 in Leiden Avenue, Delft, where a 38-year-old female and a 12-year-old boy were shot and fatally wounded, and 2 males and 2 females between 19 and 61 wounded. Police members responded to a complaint of a shooting. Xeshikweni kusaphandwa ngesizekabani solu hlaselo, amapolisa athi akukabikho mntu ubanjiweyo. Kumbono Mxesibe ongungelene eMidrand eRhawutini kwinkomfa yeDemocratic Alliance namhlanje ukanti kucancathwe phezu komba wokonyulwa kwenkokheli entsha yebhunga lalo mbutho neza kungena ezihlangwini zikaJohn Steenhuisen. Inkokheli ezintsha ziza kubhengezwa ngomso xa kuqhukunjelwa inkomfa. Inkokheli yebhunga leDemocratic Alliance ephumayo uJohn Steenhuisen ukhwebe iinkokheli zalo mbutho kokuba zeze lukhusele ulawulo lorhulumente wobumbano nobonakalise ukuba injongo kukuphucula ilizwe loMzantsi Afrika. Waleke ngelithi indlela iza kuba mxinwa kodwa oko ze kungabatyhafisi njengeenkokheli kodwa babambelele kwisisekelo esele sakhiwe. The formation of the GNU is precious and it is historic and an opportunity to unite those who want to build a better country across all those old dividing lines of race, class, language and religion. It's an opportunity that we must seize and build upon. The road ahead will have challenges. It always does. But the foundations that we have built together are solid. The values we defend are timeless. And the mission to become the largest party in South Africa and build a country where every citizen has a fair shot, regardless of their background, remains as urgent as ever. Usihlalo webhunga lalo mbutho uHelen Zille naye uvalelise kwezi sikhundla ezingomba isifuba ngendima eyanjwe iDA watsho ivakalisa ukuba neqhayiya ngenkokheli eziza kuqhubela eli qela phambili. We should never take our progress for granted. Over 3 generations, we have learnt this important truth, which I repeat again here today. Democracy is never finally won. It must be defended again and again in every generation. Kambe umqatswa kwisikhundla sikasihlalo uSoli Msimanga uthi injongo zakhe kukuntingisela lo mbutho kwelinye inqanaba xa ethe wonyulwa njengosihlalo welibhunga. Bahlali baseKutsong kumasipala waseMerafong kwintshona Randi babuza isebe lezempilo ngenkqubela kumaziko ezempilo angagqitywayo ukwakhiwa emva kweminyaka belindile. Ukulibaziseka kwezakhiwo ezimbini kuchaphazela abahlali nanjengoko kunyanzeleka ukuba baqalathelane ngobuninzi kwii-clinics zasekuhlaleni. Sele kuchithwe imali balelwa kwizigidi zeerandi kulwakhiwo lwala maziko empilo. We've been experiencing delays since from 2019. The contractor left the job in 2019 up until the new contractor was appointed. It's been 3 years now since the new contractor was appointed. It's yet to start the job. Abahlali bakwaxhalabile nangokhuseleko lwezakhiwo nokuxabisa amawaka kumsebenzi ongenankqubela. This place was supposed to be running by now, or was supposed to have been given to another contractor a long time ago. And since from before COVID, it is not working, and they've sent numerous companies to come and guard this place. Our problem is, as we speak now, it's 18 security personnel that are securing the place. Kanti abasemagunyeni kwisebe lezempilo bathi banezicwangciso zokuba ezakhiwo zizagqitywa ukwakhiwa kulo nyaka uzayo. Isakhiwo esikumazantsi eKutsong sizagqitywa ngoMatshi kanti isakhiwo eSerrandfontein sizagqitywa ngoJanuwari. Kanti ke masithi xa kwangoku sibaleke sibheke evenkileni.
Imbaleki yeli uGerda Steyn uphumelele umdyarho wembaleki Two Oceans isihlandlo sesixhenxe namhlanje kanti emadodeni uArthur Yantyiso ophuma kwidolophana eHope Town eMntla-Koloni wothuse uninzi ngokuphumelela lo mdyarho kanti uArthur Yantyiso uthi umqeqeshi wakhe udlala indima ephambili kwimpumelelo yakhe nanjengoko emenze wasebenza nzima ngethuba ebelungiselela lo mdyarho. It have been a phenomenal big step. It's history in the making, as I was like to say, because it's the first major title for my town, the Northern Cape. We are slightly now on the map, and yeah, and a job, Mr. My coach John, he put me through the worst. So this was nothing for us. Like we in Delstrom, we are there in the mountains, reaching 800 plus elevation, so this was 6 something. So we are used to the hills, we are used to climbing. This was nothing new. Nansi imozulu yangokuhlanje neyangomso. Kamnandi mewethu.